Menghidap sindrom kecelaruan hyperaktif kurang daya tumpuan atau ADHD tahun lalu, pelakon Diana Daniel berkata dia mahu memberikan kesedaran kepada masyarakat mengenai kesihatan mental di Malaysia. Diana berpendapat ilmu mengenai kesihatan mental perlu diperluaskan lagi supaya masyarakat tidak mengambil ringan mengenai perkara itu. Saya dah didiagnosed with ADHD dan saya setiap beberapa bulan akan pergi jumpa pakar dan pakar akan tanya keadaan, schedule saya macam mana, saya punya kehidupan macam mana, hubungan saya dengan suami, dengan anak-anak macam mana, dengan kawan-kawan macam mana, hubungan saya dengan diri saya macam mana. So benda tu kita boleh cross check dengan orang, keadaan kita ni okey ke tak, dan apa jenis support yang saya perlukan. Macam saya, because I have ADHD, saya ada sedikit masalah memori, saya akan cepat lupa. So, apa yang pakar saya nasihatkan, you kena ada PA. Kalau tak cukup satu, tambah lagi satu. Sebab dan benda tu akan melancarkan hari you. Dan bila saya cukup support, saya pun takkan dibelenggu dengan masalah dalam kepala saya dan benda-benda yang saya tak siap yang akan downkan saya lagi. So, itu yang saya katakan. Ni kadang-kadang susunan structure organisasi hidup kita ni akan membuatkan mental health kita pun terjaga. So macam semangat daripada orang sekeliling tu juga penting kan. So macam mana daripada suami ataupun anak-anak ada tak berikan sokongan semangat buat ni? Suami saya memang akan terus kata kalau kita rasa kusut ke apa, the first rujukan is of course Al-Quran dengan solat. Suami saya memang akan jaga bab tu. Macam anak-anak saya pula, bila saya tengok diorang gembira, bila saya tengok diorang ni thriving dalam hidup dan saya tengok hidup diorang teratur, saya sendiri akan rasa teratur. Jadi dengan anak-anak dia lain sikit lah sebab kita yang atur hidup dia. Diorang tak boleh atur hidup kita kan. So bila kita tengok kita dapat bagi yang terbaik pada anak-anak dan suami, sedikit sebanyak dengan sokongan anak-anak dan suami jugalah, saya pun gembira dengan hidup dan tak adalah rasa macam tension, stress, tak tentu arah. So yeah, I feel good. So macam dicakap tadi, dekat Malaysia ni kita sebagai agama Islam kan. So apa-apa macam depression, PTSD dan segalanya akan adalah mungkin netizen akan berkatakan balik kepada agama, tak solat lah ni, itulah kurang didikan agama dan sebagainya kan. Mungkin daripada diri sendiri, macam Nabi kita sendiri pun berdepan dengan perasaan-perasaan yang berbolak-balik kan. Dia pun diduga dengan macam-macam jenis pengalaman atau dugaan yang Allah turunkan. Dan Nabi kita sendiri pun ada keadaan yang dia berasa sedih, dia berasa takut, dia berasa macam-macam jenis perasaan. Jadi kalau Nabi kita pun turut boleh merasa segala perasaan tu, kita yang manusia yang lagi weak, yang lagi tak sempurna ni, kita akan lagi banyak dugaan kita in terms of kita punya mental clarity dan kekuatan mental kita. Bagi saya kaitan tu mesti ada. Kalau kita tak jaga solat, tak jaga apa semua, memang dia akan efek. Tapi apa pula pada orang-orang yang memang jaga semua benda tu tapi masih ada hasutan dan efek-efek yang ada dekat dalam diri kita tu, that one it's through, kadang-kadang it's through conversation, it's through support. Mungkin kita kurang support, macam mak-mak yang ada baby blues, diorang tu mungkin tak cukup support, tak cukup rehat, tak cukup rasa macam orang kisahkan pasal diorang. Dan juga macam anxiety, mungkin dia lebih pada lifestyle, bukan kepada keimanan tapi kepada lifestyle. Kalau kita busy sangat, kita sibuk sangat, badan kita terlalu banyak stress, dan kita akan timbul depression dan anxiety daripada lifestyle kita. So it's more than just kita solat dan baca Quran. It's a lot to do with lifestyle kita, macam mana kita jaga badan kita, kita makan apa, kita tidur cukup ke tak, hubungan kita sesama manusia, hubungan kita dengan diri kita sendiri. So dia banyak aspek tentang mental health yang kita boleh tekankan lebih daripada hanya melihatkan daripada sudut spirituality.